Dua jurus siap. Sigang maleh, bang maleh. Langsuang mah. Dulu buliah manyinggah pado nan lain, nah. Jadi tangan, jadi tangan. Semangat, semangat. Leh, nyaman, leh. Agiah tim Petun. Jan jawek, yo. Jan jawek. Main sampiang sajo dah. Semangat, bro! Kalua suaro, bro! Sanak lai marekam, sanak. Kau mana? Ini, oh. Ini dah sanak rekam, ini sanak. Beda-beda, eh. Wak dia beda-beda, eh. Beda dia, cik, eh. Tepuk tangan yang meriah untuk tim Petun A. Ha, tu ah. Kalualah cancang tu, lai. Slow, slow, slow. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Mati 10.000 mah. 1.000, 1.000. Eh, 10.000. Siap. Dia salah asai dia. Step pong. Ada mah. Ada lah, lapor dah. Iya. Yo, Jot, kan dia dua. Aduh, Jot. Asik. Mantap. Kurang-kurang aja, eh. Tepuk tangan yang meriah untuk tim Petun A. Ha. Ko, ha. Agiah dah. Dah, tadi main aku mah. Tu, agiah bola. Waktu yang berjalan 3 menit. Mantap, bro. Ha. Singgang, eh, singgang, eh. Taruih. Taruih. Iya. Iya. Oh, enggak. Iyo, Bang. Jangan, jangan, tidak buang. Taruih, Bang. Diam tu. Iyo, Bang. Ah. Semangat, ketua. Ah. 6 minit. Payah lah. Apo lo ka payah? Payah urang deh. Eh, dengan dia stabil. Jangan balak. Hei, baik ya. Semangat, bro. Tepuk tangan untuk tim Beton A. Agiah buliah. Ha. Bersiap tim Sarumpun dari Kelurahan Padang Sarai. Agi buleh. Waktu tersisa 5 menit. Agi dah tapi tu. Buleh kau ringan kaki, eh. Agi buleh. Puta buleh. Ha. Agi buleh. Tepuk tangan untuk buleh. Waktu tersisa 3 menit. Tepuk tangan untuk tim Beton A. Agi buleh. Kanai buleh. Singgah ampiak ayam nyo. Waktu tersisa 1 menit. Singgah ampiak ayam manyo. Tak pandai, bro, bola lakang, bro. Hop. Waktu hitung mundur dimulai dari 10, Semangat, bro. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tepuk tangan untuk yang meriah untuk tim Beton A dari Kelurahan 4.